La théogonie d'Hésiode. Commençons par chanter les muses de l'Hélicone, qui tiennent la montagne d'Hélicone, grandiose et inspirée. Et près de la fontaine bleue, leurs pieds sont doux, elles dansent, et près de l'autel du Cronion, force grande. Elles baignent leur corps, tendresse pure, dans l'eau du Permès, de la fontaine du cheval, de l'Olméos inspirée. Sur le sommet le plus haut de l'Hélicone, elles dansent, en beaux chœurs délicieux, et leurs pieds se démènent. Puis elles se lèvent et, vêtues de force brouillard, elles s'en vont par la nuit, et leur voix est la plus belle quand elles chantent Zeus à l'égide avec Héra, la souveraine. Ça commence toujours par les muses. Avec Héra, la souveraine d'Argos, qui marche chaussée de sandales en or. Et la fille de Zeus à l'égide, Athéna, yeux de chouette, et Phoebos Apollone, et Artémis aux flèches, et Poséidon, maître de la terre. Il fait trembler la terre. Ah, ça fait plaisir de voir que quelqu'un dit que Poséidon est maître de la terre. Je l'avais trouvé aussi. Parce qu'on dit que c'est le maître de la mer, mais pour moi c'est le maître de la terre. Et Thémis qui est pudeur, Aphrodite aux yeux qui rient, Hébé, ses couronnes d'or, et la belle Dionée, Léto, et Iapétos, et Chronos idérotorse, et l'aurore, et le soleil, et la grande lune luisante, et la terre, et le grand océan, et la nuit toute noire, et la sainte race de ceux qui vivent, immortels, à jamais. C'est marrant parce que la Genèse, c'est un peu ça. On fait enfin bref, la Genèse a un petit peu copié ce mode de commencement où on fait une petite liste de tous les gens qui sont là. Enfin, d'après mon souvenir, hein. Moi, je me souviens d'avoir lu la Bible quand j'étais petite et d'être tombée sur 100 pages de noms, de noms de gens. Ce sont elles, autrefois, qui ont appris à Hésiode un beau chant. Il gardait ses moutons près de l'Hélicone inspirée. Et voici les mots qu'elles me dirent, à moi, les déesses d'abord, les muses de l'Olympe, les filles de Zeus à l'égide. Bergers des campagnes, choses viles, vous n'êtes rien que des ventres. Nous, nous savons dire des mensonges qui ressemblent à du vrai, salope. Nous savons, quand nous le voulons, dire à voix claire des vérités. Ainsi parlèrent les filles du grand Zeus de leur voix sûre, et elles m'ont donné un bâton, branche superbe, coupée sur un olivier généreux. Elles m'ont inspiré le chant mystique pour que j'appelle ce qui sera et ce qui fut jadis, pour que je célèbre la race des bienheureux qui vivent à jamais, et pour que toujours je les chante, elles, dans le prélude et pour finir. Mais pourquoi tourner ainsi autour du chêne et du rocher ? Allons, commençons par les muses, qui de Zeus le père en chantant réjouissent l'âme dans la maison de l'Olympe. Elles disent ce qui est, ce qui sera, et ce qui fut jadis, et leurs voix s'accordent, et la parole infatigable, douce, coule de leur bouche. Elle rit, la maison du père, Zeus fracas de tonnerre, quand la voix claire comme un lys l'inonde, et la cime enneigée de l'Olympe fait écho, comme les maisons des dieux, et la voix non pareille appelle d'abord dans le chant la noble race des dieux, depuis l'instant premier, ceux qui sont nés de la terre, et d'immenses ciels, et ceux qui descendent de ceux-là, et qui donnent les biens. En second lieu, Zeus, père des dieux et des hommes, les déesses commencent par lui, et c'est par lui qu'elles finissent, qui est le plus parfait des dieux et de grande force. Puis, en chantant la race des hommes et des géants robustes, elles réjouissent l'âme de Zeus, dans la maison de l'Olympe, elles,
les muses de l'Olympe, les filles de Zeus à l'égide. C'est en Pierie que Mnémosyne, maîtresse des collines, Délétère, et maîtresse des collines Délétère, ayant avec le père Cronide couché, les enfanta. Elles sont oublies du malheur, repos dans le chagrin. Pendant 9 nuits, Zeus le sage ne cessa de l'étreindre, sur son lit où il était monté, loin de ceux qui ne meurent pas. Et quand l'année eut passé, avec le retour des saisons, alors que les lunes décroissent et que s'achèvent les jours, elle enfanta 9 filles de même cœur. Le goût du chant vit dans leur poitrine et leur âme est sans angoisse. Près de la cime majeure de l'Olympe enneigée. Bon, bah maintenant on sait qu'il y a de la neige sur l'Olympe. Elles mènent là de beaux cœurs dans de superbes maisons. Les grâces et le désir ont leur logis aux alentours. Dans les fêtes, leur voix délicieuse jaillit de leur bouche. Elles chantent les mélodies, les rythmes nobles de ceux qui ne meurent pas, et leur voix est délicieuse. Elles partirent pour l'Olympe, toutes réjouies de leur voix claire, de leurs airs inspirés. Autour d'elles résonnait la terre noire, tandis qu'elles chantaient, un son ravissant naissait sous leurs pieds, tandis qu'elles allaient vers leur Père, qui règne sur le ciel, qui tient l'éclair en main et le feu sombre de la foudre. Il a vaincu, il est plus fort, Cronos son père. Il a réparti les biens, distribué les honneurs entre ceux qui ne meurent pas. Voilà ce que chantaient les muses qui ont leur maison dans l'Olympe, les 9 filles qui sont nées de Zeus le magnifique. Clio et Euterpe, et Thalie, et Melpomène, Terpsichore et Érato, et Polymnie et Uranie, et Calliope, qui parmi elles toutes a la première place. Car c'est elle qui accompagne les princes respectables. Si parmi les rois, élèves de Zeus, il en est un que préfèrent les filles de Zeus le Grand quand elles le voient naître, alors elles versent sur sa langue une douce rosée et de sa bouche coulent des paroles de miel. Les gens ont tous les yeux fixés sur lui quand il rend la justice en sentence droite. Et lui, parlant sans faire d'erreur, soudain il calme, il sait s'y prendre, les plus violentes disputes. Ce qui montre qu'un roi est sage, c'est qu'il réussit, dans l'assemblée, lorsqu'on a fait du tort à des gens, à retourner la situation sans peine, en disant doucement des paroles persuasives. Quand il vient à l'assemblée, on l'honore comme un dieu avec respect et douceur, et il brille au milieu de la foule. Tel est le saint cadeau que les muses ont fait aux hommes. C'est grâce aux muses, grâce à l'archer Apollon, qu'on peut voir sur la terre des hommes qui chantent et qui touchent la cithare. C'est grâce à Zeus qu'on peut voir des rois. Heureux celui que les muses aiment d'amour, de douces paroles coulent de sa bouche. Et si quelqu'un souffre d'une souffrance qui est nouvelle à son cœur, si le chagrin lui brûle l'âme, il suffit qu'un Aède, serviteur des muses, chante la gloire des hommes d'autrefois, ou les dieux bienheureux qui ont leur maison dans l'Olympe. Soudain il oublie ses idées sombres, il n'a plus souvenir de ce qui l'angoissait. Le cadeau des déesses l'a soudain retourné. Avec vous soit la joie, enfants de Zeus, donnez-nous la beauté du chant, célébrez la race sainte de ceux qui vivent à jamais, de ceux qui sont nés de terre et de ciel parsemés d'étoiles, de la nuit obscure, et de ceux que nourrit Pontos le salé. Dites comment sont venus à l'être les dieux et la terre, les fleuves et la mer sans limite, qui se gonflent et qui sautent, la lumière des étoiles et le ciel vaste par-dessus, et quels dieux sont nés des premiers dieux, qui donnent des biens. Comment ils ont fait le partage et réparti les honneurs, comment d'abord ils ont occupé tous les replis de l'Olympe. Dites-moi cela, muses, qui avez vos maisons dans l'Olympe, commencez au tout début, dites qui de tous est né le premier. Or donc, tout d'abord exista faille, puis, par après, terre large poitrine, base sûre à jamais pour tous les êtres, pour tous les immortels qui tiennent les cimes enneigées de l'Olympe,
et le Tartare plein de brouillard au fond de la terre où l'on chemine, et aussi Eros, le plus beau des dieux qui ne meurt jamais. Il brise les corps de tous les dieux, de tous les hommes. Il est plus fort que la pensée du cœur, que la sagesse des desseins. De faille naquit Éreb, et la nuit toute noire. De nuit naquit feu d'en haut, et lumière du jour. Elle les enfanta, grosses d'Éreb, qui lui avait fait l'amour. Terre d'abord enfanta, il est aussi grand qu'elle. Ciel tout couvert d'étoiles. Il peut la couvrir entièrement, pour que les dieux bienheureux y siègent à jamais en sûreté. Elle enfanta les grands monts, lieux de délices pour les déesses nymphes qui habitent dans les replis des montagnes. Elle enfanta Pontos, l'infertile, qui se gonfle et qui saute, le gouffre de la mer, sans aucun désir d'amour. Ensuite, couchant avec Ciel, elle enfanta Océan, tourbillons immenses, puis Koios et Krios, et Hyperion, et Iapétos, Théia et Rhéia, et Thémis et Mnémosyne, et Phoïbé couronnée d'or, et Thétis, la désirable. Le dernier de tous naquit Chronos Pancérotos. C'était le plus terrible. Il détestait la vigueur de son père. Elle enfanta les cyclopes, qui ont le cœur plein de superbes, Brontès et Stéropès, et Argès à l'âme brutale. Argès. Ils ont donné l'éclair à Zeus, ils ont fait pour lui le tonnerre. Qui ça? Les cyclopes? Intéressant. Leur ressemblance était complète avec les autres dieux, à cela près qu'ils n'avaient qu'un œil au beau milieu du front. On les nomma du nom de cyclopes parce qu'ils avaient un seul œil, parfaitement rond au beau milieu du front. J'avais déjà lu. Ils avaient grande force et vigueur et de l'adresse pour tout faire. De terre et de ciel encore naquirent d'autres enfants. 3 êtres immenses et très forts qu'il est dangereux de nommer. Kotos, Briaréos et Gygès, tous 3 pleins de superbes. De leurs épaules surgissaient pour chacun 100 bras difformes. Ils avaient chacun d'eux 50 têtes nées de leurs épaules, au-dessus des membres énormes. Une force violente, effroyable, une stature de géant. Tous les enfants qui étaient nés de terre et de ciel, enfants à faire peur, avaient de toujours grande haine pour leur père. Lui, dès le premier moment où il naissait, il les faisait tous disparaître, leur fermant tout chemin vers le jour, dans les replis de la terre. La méchanceté lui faisait plaisir à lui, ciel, et terre l'immense en ses entrailles gémissait, resserrée. Elle inventa une ruse astucieuse et méchante. En un instant elle fabriqua ce qui est l'adamas. Elle en fit une grande serpe, et dit à ses enfants qu'elle aimait pour leur donner du cœur, la colère la tourmentait. Enfants, nés de moi, mais aussi d'un père fou d'orgueil, si vous voulez m'en croire, nous punirons sans méchant outrage. C'est lui qui le premier a inventé ces méfaits écœurants. Elle dit, et la peur les saisit tous, aucun d'entre eux n'osait parler. Seul le grand Chronos Pancérotor sut le cœur de répondre à sa mère qu'il aimait avec ces paroles. Mère, moi je l'ai promis, et je saurai l'exécuter, l'acte. Je n'ai aucun respect pour ce père indigne de son nom, le nôtre. Il a, le premier, inventé des méfaits écœurants. Il dit. Terre l'immense éprouva grande joie en son cœur. Elle le plaça en embuscade, elle lui mit en main la serpe au creux dur, et lui expliqua toute la ruse. Voici qu'arrive le grand ciel traînant après lui la nuit. Dans la fureur du désir, il s'étend sur terre, il la couvre entière. Le fils alors de sa cachette étendit la main gauche. De la droite, il saisit la grande, longue serpe au croc dur. En bondissant les couilles de son père, bondissant les couilles de son père, il les trancha, il les rejeta vite pour qu'elles tombent derrière lui.
Sa main les lâcha vite, mais elles laissèrent des traces. Toutes les gouttes sanglantes qui s'éparpillèrent partout, terre les reçut. À mesure qu'allaient et venaient les années, en naquirent les Érinies et les immenses géants, tout étincelant d'armes, la main chargée d'une longue lance, et les nymphes qu'on appelle frênes, sur la terre sans limite. Dès qu'il les eut tranchées, avec la Damas, les couilles il les jeta, du haut de la terre ferme, dans la mer aux fortes vagues. La mer les transporta pendant longtemps, et une écume blanche sortit de cette chair qui ne meurt pas. Une fille en naquit, et tout d'abord vers Cythère, île inspirée, elle vogua, puis elle aborda à Chypre, qu'entourent les vagues. Elle sortit de l'eau, belle et pudique déesse, et l'herbe poussait sous ses pieds délicats. On l'appelle Aphrodite, déesse de l'écume, Cythérée joliment couronnée. On l'appelle Aphrodite chez les dieux et chez les hommes, car elle est formée avec de l'écume. Cythérée, car venue à Cythère, qui progénéa, puisque née à Chypre, qu'entourent les vagues, ou encore, pour ce qui sortit des couilles, Philomédéa. Eros fut son compagnon, et le beau désir la suivit dès le moment de sa naissance, puis quand elle monta chez les dieux. Voici qu'elle est, depuis toujours, la part qui lui revient, son lot chez les hommes et chez les dieux qui ne meurent pas, les voix chuchotées des filles, les sourires et les mensonges, et la très douce volupté, et l'amour et les délices. Voici donc tous ceux que nomma du nom de Titan le Père, Ciel le grand, qui détestait tout ce qui était né de lui. Il disait que dans leur folie, ils avaient à grand effort commis un méfait, dont, par la suite, ils auraient à payer le prix. La nuit enfanta le triste destin et la noire tueuse et la mort. Elle enfanta le sommeil et la tribu des songes. En second lieu, sans avoir couché avec personne, la nuit ténébreuse enfanta le sarcasme et la misère qui fait mal et les Hespérides qui ont soin, au-delà de l'océan, des belles pommes toutes d'or et de l'arbre qui donne le fruit. Puis elle fit naître les destinées et les tueuses qui se vengent, Cloto, Lachésis, avec Atropos, qui à ceux qui meurent donne à la naissance leur part de bien et de mal, qui poursuivent les errements des hommes et des dieux. Et jamais elle n'oublie, ces déesses, leur terrible colère, avant que n'ait payé sa dette celui qui a fait une faute. Elle enfanta indignation pour la souffrance des hommes qui meurent. Elle, nuit l'affreuse, et elle enfanta tromperie et bonne amitié, vieillesse effroyable, vieillesse effroyable, et elle enfanta jalousie au cœur dur. Jalousie la sinistre enfanta travail douloureux, oubli avec faim, et souffrances qui font pleurer, querelles et combats, assassinats et massacres d'hommes, disputes et discours menteurs, non moins que réclamations, mépris des lois et démence qui s'accordent ensemble, et serment qui plus que tout autre fait souffrir sur la terre les hommes, lorsque l'un d'eux sachant ce qu'il fait se parjure. Pontos mit au monde Nérée, le vrai, le véridique, le plus âgé de ses enfants. On l'appelle le vieillard, car il est très sage et très sûr. Il n'oublie aucun des préceptes justes. Il a des pensées droites et sages. À nouveau faisant l'amour à terre, il engendre Thomas le grand, Porkis le vaillant, et Kéto qui a de belles joues, avec Eurybié qui dans la poitrine a un cœur comme la Damas. De Nérée naquirent, et de Doris aux beaux cheveux, fille de l'océan, fleuve qui coule au bout du monde, dans la mer infertile, des déesses grandement aimées, Proto et Eucranté, Sao et Amphitrite, Eudorée et Thétis, Galénée et Glauquée, Kimotoé avec Spéio, Toé et Allié la tout aimable, Pasité avec Érato,
et Euniké aux bras roses. Mélité la gracieuse, Eulyménée et Agaoé, Doto avec Proto, Férouza et Dinaménée, Nésaïe et Actaïé, ainsi que Protomédéia, Doris et Panopéia, et la jolie Galatée, Hippotoé la tout aimable, et Hipponoé aux bras roses, Kimodoké aussi, qui, sur la mer, semblable à la brume, avec Kimatolégué, avec Amphitrite aux jolies chevilles, calme sans peine les vagues et les souffles des vents en colère, Kimo et Éioné, et Alimédée, la bien couronnée, Glauconomée, qui aime à sourire, et Pontomporéia, Léagorée et Éouagorée, et Laomédéia, Polynoé et Autonoé, et Lusianassa, Éouarnée, gracieuse est son allure, parfaite sa beauté, Psamatée au corps gracieux, et la divine Ménipée, Néso et Eupompée, Thémisto et Pronoé, Némerthès aussi, dont l'âme est celle de son père immortel, dont la... et Némerthès aussi, dont l'âme est celle de son père immortel. Voilà celles qui naquirent de Néré sans défaut, 50 filles qui savent faire des ouvrages sans défaut. Thomas épousa Électre, fille d'Océan, dont les vagues sont profondes. Elle enfanta Iris la rapide, les harpies aux beaux cheveux, Aélo et Okypété, qui de leurs rémiges rapides accompagnent les oiseaux et les souffles des vents. Elles planent dans le ciel. Intéressant. Fille de Phorkys et de Kéto, les grées, qui ont de belles joues, sont nées avec les cheveux blancs. Grées, ainsi les appellent les dieux qui ne meurent pas et les hommes qui rampent à terre. Pemfredo au beau voile, Enio au voile de safran, et les gorgones qui habitent près de l'océan fameux, à la limite vers la nuit, là où sont les Hespérides qui chantent clair. Sténo, Euryalée, Méduse qui a souffert. Elle est mortelle, les deux autres ne meurent pas, ne vieillissent pas. Avec elle seule a couché celui qui a les cheveux bleus dans une prairie douce, au milieu des fleurs du printemps. Persée lui trancha la tête, la sépara du cou. Alors jaillit du grand Chrysaor et le cheval Pégase. Ils tenaient leur nom, l'un de ceux qui étaient nés près des sources d'océan, l'autre de ceux qui avaient en main une épée d'or. L'un s'envola, quittant la terre, mère des moutons, il alla chez les immortels. Il habite la maison de Zeus et il apporte à Zeus le sage, le tonnerre et l'éclair. Chrysaor fit l'amour à Callirhoé, fille d'Océan, bien connue, et leur fils fut Guérillon qui a 3 têtes. Et c'est celui qui tua Héraclès dans toute sa force, près de ses vaches cagneuses, dans Érythée, au milieu des vagues, le jour où il chassait ses vaches au large front vers Tyrinthe la Sainte, après avoir traversé l'océan, après avoir tué Orthos et le boucher Eurytion, dans l'étable au milieu de la brume au-delà de l'océan. Elle enfanta au fond d'une caverne un autre monstre, à qui l'on n'échappe pas, qui ne ressemble ni aux hommes, ni aux dieux immortels, la divine et impitoyable Échidna, à moitié fille, avec des yeux rieurs et de belles joues, à moitié monstre, grand serpent affreux de toutes les couleurs. Elle mange de la chair crue dans les creux de la terre inspirée. Là-bas, elle a une caverne sous une roche creuse, loin des dieux qui ne meurent pas et des hommes qui meurent. Là-bas, les dieux lui ont donné de vivre dans sa maison fameuse. Là-bas, au pays des Arimès, la triste Échidna vit sous la terre. Cette fille ne mourra pas et ne vieillira jamais. On raconte que Typhaon lui avait fait l'amour, ce violent, cet affreux sans loi, à elle, fille aux yeux rieurs. Elle devint grosse, enfanta des enfants impitoyables. Elle enfanta tout d'abord Orthos, qui fut le chien de Guérillon, puis Cerbère, ne pas dire son nom,
à qui l'on n'échappe pas, qui mange de la chair crue. Chien d'Hadès, il a une voix de métal à 50 têtes. Il est fort et sans pudeur. En troisième lieu, elle enfanta l'hydre de Lerne, qui ne sait faire que des horreurs, et que nourrit Héra au bras blanc, car elle était dans une colère folle contre Héraclès et sa force. L'hydre, avec son épée cruelle, le fils de Zeus la tua. Amphitrionide, accompagné du bon guerrier Iolaos, Héraclès, grâce au conseil d'Athéna, qui dirige le pillage. Mais elle enfanta la chimère, qui souffle un feu terrifiant, affreuse et grande et rapide à la course, et très forte. Elle a 3 têtes, l'une d'un lion aux yeux clairs, l'autre de chèvre, l'autre de serpent de très fort dragon. Lion par devant, dragon par derrière, chèvre par le milieu, exhalant la puissance affreuse d'un feu qui brûle tout. C'est elle que tua, avec Pégase, le noble Bellérophon. Échidna enfanta, forcée par Orthos, la Phyx qui tue, qui détruisait les Cadméens. Elle enfanta le lion de Némée, que Héra éleva, la noble compagne de Zeus, pour le faire habiter, fléau des hommes, sur les collines de Némée. Là il tuait par famille entière les hommes du lieu, il dominait le Trète près de Némée, il régnait sur l'Apésas. Mais il fut abattu par Héraclès dans toute sa force. Kéto fit l'amour avec Phorkys, et en dernier, elle enfanta un affreux serpent qui, au creux de la terre noire, dans ses immenses anneaux, garde des pommes toutes d'or. Telle est toute la descendance de Kéto et de Phorkys. Thétis, pour océan, enfanta les fleuves agités, le Nil et l'Alphée, et l'Éridan aux eaux profondes, le Strimon, le Méandre et l'Istère, dont les eaux sont belles, la Phase et le Rhésos, l'Achéloïos où tournoie l'argent, le Nessos, le Rhodios, l'Aliacmone et l'Heptaporos, le Grénikos et l'Aïsépos, et le Simoïs divin, le Péné et l'Hermos, et le Caïcos qui coule bien, le grand Sangarios et le Ladone, et le Parthénios, l'Éouénos et l'Ardescos et le divin Scamandre. Elle enfanta une saine tribu de filles qui, sur la terre, gardent les hommes en jeunesse avec le prince Apollon et avec les fleuves, privilège qui leur a été donné par Zeus. Péito et Admété, Ianthé et Électre, Doris et Primno, Ouranie Casidéès, Hippo et Clymène, Rhodéia et Callirhoé, Zéuco et Clytie, Iduia et Pasitoé, Plexoré et Galaxoré, et Dionée la délicieuse, Mélobosis et Toé, et Polydore la très jolie, Carchis qui a grande allure, Pluto aux yeux de gazelle, Perséis et Yaneira, Acasté et Xanthé, Pétraï l'amoureuse, Ménesto et Europe, Métis et Eurynomée, Télesto au voile jaune, Chryséis et Asie, et Calypso la désirable, Eudoré et Tyché, et Amphiro et Ochiroé, et Styx qui d'elles toutes est de loin la plus respectable. Telles sont les filles, au moins les premières qui sont nées d'Océan et de Thétis, car il y en a bien d'autres. Elles sont 3 fois 1000 les océanides aux fines chevilles, qui partout disséminées, merveilleux enfants de déesses, surveillent en tout lieu la terre et les abîmes de la mer. Et il est autant d'autres fleuves qui coulent à grand fracas, fils d'océan, tous enfantés par Thétis la souveraine. Difficile à un homme qui meurt de dire tous leurs noms, mais chacun connaît bien celui près duquel il habite. Théia, subjuguée dans l'amour par Hypérion, enfanta Soleil le grand, et Lune la luisante, et l'aurore qui donne sa lumière aux yeux de tous ceux qui habitent la terre, aux yeux des dieux qui ne meurent pas,
dont le ciel est le domaine. Forcé par Crios à l'amour, Eurybie enfanta, déesse entre les déesses, Astraios le grand et Pallas, et Persès, qui se distingue au milieu de tous par sa sagesse. Pour Astraios, Aurore enfanta les vents impitoyables, Zéphyr qui chasse les nuages, Borée qui vole à toute allure, et Notos. Ils avaient, la déesse et le dieu, amoureux, couchés ensemble. Après eux, c'est Éosphoros qu'enfanta Érigénéia et toutes les étoiles splendides qui font au ciel une couronne. Styx, fille d'Océan, dans son palais, ayant couché avec Pallas, enfanta vouloir être premier et victoire aux belles chevilles. Et elle enfanta pouvoir et force, enfant extraordinaire. Ils n'ont pas de maison où ils seraient loin de Zeus, pas de lieu, pas de route où ils iraient sans l'ordre du dieu. Toujours ils occupent un siège près de Zeus, fracas de foudre. C'est ce qu'avait voulu Styx, immortelle fille d'Océan, le jour où l'Olympia, qui fait luire les éclairs, fit s'assembler dans le grand Olympe tous les dieux qui ne meurent pas. Il leur dit que quiconque avec lui combattrait contre les titans conserverait ses privilèges et aurait la part d'honneur qui jadis lui était réservée avec ceux qui ne meurent pas. Ceux qui, sous Chronos, n'avaient pas eu d'honneur ni de privilèges auraient les honneurs et les privilèges qui leur reviennent de droit. Styx, l'immortelle, arriva, la première à l'Olympe, avec ses enfants, bien guidée par les conseils de son père. Zeus lui rendit hommage et lui fit de superbes cadeaux. Il décida qu'elle serait le suprême serment des dieux, et que ses enfants à jamais hériteraient avec lui. Et toutes les promesses qu'à tous il avait faites, il les a tenues. Et lui, dans sa grandeur, il commande et il règne. Phoïbé entra dans le lit fort désirable de Koios, devint grosse par après, déesse par l'amour d'un dieu. Donna naissance à Leto, qui eut une robe sombre et doux sourire, aimable à tous les humains et aux dieux qui ne meurent pas, sourire dès l'origine, délicieuse au milieu de l'Olympe, et donna naissance encore à celle dont le nom protège, Astéria, que Persès prit comme femme en sa grande maison. Et, devenue grosse, elle eut Hécate, celle que plus que tout a respecté Zeus, fils de Cronos, car il lui fit des cadeaux, lui donna part à la terre et à la mer qu'on ne moissonne pas, il lui donna part aussi au ciel qui est plein d'étoiles. Les dieux qui ne meurent pas la respectent d'un grand respect, et maintenant si quelqu'un d'entre les humains qui vivent sur terre accomplit un sacrifice et fait la prière selon le rite, c'est Hécate qu'il l'appelle. Et lui-même sera respecté tout de suite. La déesse l'écoute avec entière bienveillance, lui donne de grands biens, car elle est maîtresse de force. De tous ceux qui, de terre et de ciel, ont pris leur naissance et sont partout respectés, elle a la plus large des parts. Jamais le fils de Cronos ne l'a forcée, ne lui a retiré le bien qu'elle tient des titans qui furent dieux d'abord. Il est sien comme à l'origine, comme au jour du premier partage. La déesse est fille unique, on ne la respecte pas moins. Elle a sa part sur la terre et dans le ciel et sur la mer. Elle a droit même à plus d'égards puisque Zeus l'honore. Elle secourt qui elle veut, lui est grandement utile. Dans l'assemblée du peuple, elle distingue qui elle veut. Et quand on prend les armes pour aller tuer des hommes à la guerre, elle est là, déesse. Elle protège qui elle veut, elle attribue la victoire, donne la gloire avec discernement. Elle siège en justice près des princes qu'on n'approche pas. Et quand on rivalise en luttant pour un prix, la généreuse déesse est là encore. Elle porte secours, elle est utile, et le vainqueur, le plus fort, le plus dur, emporte le prix facilement dans la joie, et ses parents reçoivent de l'honneur. Généreuse, elle encourage les cavaliers, ceux qu'elle choisit, et ceux qui ont travail sur l'eau grise et ingrate de la mer, ils supplient Hécate, et le violent qui fait trembler la terre. Et la déesse dans sa gloire leur accorde belle fortune
et la reprend, l'ayant montrée pour peu qu'elle en ait envie. Généreuse avec les pâtis, avec Hermès, elle multiplie les vaches en troupeaux et les grandes tribus de chèvres et les brebis laineuses par centaines pour peu qu'elle en ait envie. De peu, elle fait beaucoup, de beaucoup plus encore. Elle a beau être fille unique de sa mère, tous ceux qui ne meurent pas lui font honneur avec des cadeaux. Et le fils de Cronos veut qu'elle donne pitance à ceux dont les yeux regardent les rayons d'aurore toute voyante. Ainsi, dès le début, elle élève la jeunesse, tels sont ses privilèges. Rhéa, forcée par Cronos, mit au monde de beaux enfants. Hestia, Déméter, Héra aux sandales d'or, et Hadès le puissant, l'impitoyable dont la maison est sous la terre, et celui qui fait trembler la terre à grand fracas, et Zeus, le très sage, père des hommes et des dieux. C'est lui dont le tonnerre fait frémir la terre vaste. Tout cela, le grand Cronos les avalait dès le moment où du ventre sacré de leur mère, il tombait entre ses genoux. Lui, il songeait que parmi les descendants de ciel, deviendrait roi de ceux qui ne meurent pas. Il l'avait appris de terre et de ciel parsemé d'étoiles. Sa destinée serait d'être vaincu par son fils, quelle que soit sa force. Le grand Zeus l'avait voulu. Sans fermer l'œil, il se méfiait, il restait aux aguets. Il avalait ses enfants. Rhéa en souffrait terriblement. Mais quand vint le moment où Zeus, père des hommes et des dieux, devait naître, alors elle supplia ses parents, c'étaient aussi ceux de Zeus, terre, sa mère, et ciel parsemé d'étoiles, de découvrir une ruse pour qu'elle enfante sans qu'on la voie son fils, et qu'un châtiment mérité venge sur le père les enfants avalés par le grand Cronos Pensé-Retorse. Ils écoutèrent leur fille qu'ils aimaient et furent persuadés. Ils lui firent connaître ce qui avait été fixé pour le sort de Cronos le roi et de son fils au cœur dur. Ils la firent aller à Lyktos, dans le riche pays de Crète, le jour où elle devait enfanter son dernier fils, Zeus le grand. L'immense terre reçut dans ses mains l'enfant, en Crète, vaste pays pour le nourrir et l'élever. Elle s'en alla le portant pendant que courait la nuit obscure, d'abord jusqu'à Lyktos. Elle le cacha de ses mains dans une caverne inaccessible, au creux de la terre inspirée, dans la montagne Aïgaïon, où sont des forêts très épaisses. Puis elle langea une grande pierre et la mit dans la main du grand prince, fils de ciel, premier roi des dieux. Il la prit dans ses mains et l'engloutit dans son ventre, le malheureux. Il ne comprit pas que grâce à cette pierre, son fils invincible, son fils sans la moindre inquiétude, était sauvé et bientôt le battrait de ses mains très fortes, lui ôterait sa part et serait roi de ceux qui ne meurent pas. Par la suite, on vit grandir, très vite, la force et le corps superbes du jeune prince. Puis, lorsque furent allées et venues les années, trompé par la ruse très fine que Terre avait inventée, le grand Cronos, Pensé-Retorse, recracha ses enfants, vaincu par l'habileté et par la force de son fils. Il vomit tout d'abord la pierre qu'il avait avalée en dernier. Zeus la fixa en l'enfonçant dans la terre où l'on chemine, à Python l'inspiré, près des grottes du Parnasse, pour servir de stèle à jamais, merveille pour ceux qui meurent. Il délivra ses frères et ses sœurs, les descendants de ciel, des liens affreux où les avait tenus leur père en sa folie. Eux, désormais, eurent pour lui grande reconnaissance. Ils lui donnèrent le tonnerre et la foudre étincelante et l'éclair. Jusque-là, terre l'immense tenait caché ce pouvoir qui le fait roi de ceux qui meurent et de ceux qui vivent à jamais. Hop, bon, j'ai lu la moitié. Hop, je ferai la partie 2 plus tard, bientôt.